Aluugut. Aallaqqaatassi aallartippoq. Juulleriartuaaq. Unnuk manna assigiinngitsunik isiginnaagassaqarpugut. Juulleriartornerani Kujataani pisoqarpoq. Isiginnaartitsisartut juullisiutiliornikut taakku malinnaaffigilaassavagut alakkartissagut qamaniipput massakkut. Taava aamma isiginnaagassaqarpugut niuernermik ilinniarfimmik juulleriartornerani niuffattut assigiinngitsut taakkua alakkalaartussaavagut. Isiginnaarluarisi aallaqqaataasiaq aallartippoq. Aaqqakkut qamani sungiusarsuataarput. Tassa Nissi Olsenikkut iserfigilaarissigivaat. Hallo. Iserfigilaarissigivaat. Hej. Alakkalaarsinnaavunga. Hej. Ilaana. Aa, suu. Tamassa. Alakkalaariartigu. Tassa taanna ima. Ataaseq, marluk, nissiaqqat pingasut, naa nissiaqqat pingasut. Nå. Nissi Olsen. Nissi Olsen. Nå, Nissi Olsen. Nissi Olsen. Nissi Olsen. Ila, ilissi ulapputeqartusi juulleriartorneranut. Sunaana ulapputigigissi ilissi? Ja. Illit, ajunngilaq. Tassa una isiginnaagassaannguaq soorlu meeqqat nalunngisaat, isiginnaartitsissutitut suliarigatsigu. Filmitaa aliannaartilaarlugit taava eqqaamasalikkersaarutitupajaaq suliarinikuuarput. Tassa massakkut taanna takutikkiartuliivikkatsigu, maani Kujataani Narsamut Qaqortumullu. Ajoraluartumik nanoqanik kisianni silarlunnermut pissutigalugu iluatsinngitsoorparput. Kisianni tassa massakkut suli ulapputigigatsigu tassami. Takutikkiartulerparput. Aa. Angerla, sunaana taanna isiginnaagassiaq, qanoq imaqarpa? Tassa taanna isiginnaagassiaq ammartagaq qanoruna, inerisaqqillugu, nutaaliulaarluta. Filmiliarinikuusagut pigilernikuugatsigit taava taakku aallaavigalugit isiginnaartitsinertalerlugit takutittussaavarput. Allaanerulaartumik massakkut isiginnaartitsissuugut, siusinnerusukkut isiginnaartitsisimanitsinninngaanniit. Assut pissanganarpoq. Misilerarparput ajorpasinngilaq. Kisianni pissanganarpoq. So. Hej, naa Kirsten Olsen. Illit aamma isiginnaartitsisartoqataavutit. Qanoq ippa taamatut suliaqarluni? Nuann', allamik saasalerpoq. Imaallaat angeqasarpunga. Ima uani pingaarnerpaatipparput, maani Kujataani meeqqat aamma neqeroorfigineqassasut, juulleriartornerani misigitillugit juulli qilanaarnartua, assigiinngitsunik aamma isiginnaagassiaqarnissaa meeqqanut. Taamaammat taanna massakkut aamma taamatut isumassarsiarinikuusarput suliareqqillugu meeqqanut qilanaartuutigerusupparput juulleriartornerani takutillugu. Atagu qimusseq takusaqarfigilaariassigit. Nissimik qamutiginngilaa qamutinukua. Nissiusuuvoq qanoq sinnattoramik. Nissimik qamussui. Kaa, angiaq. Pikkima. Imasittoq. Angiq, Nissi Olsen. Kaa, qanormi oqarpunga nissimaa qamussui aajuku. Nissimaa qamussui assaa ila. Nissimaa qamutiginngilai, nissimaa qamutaa allaanerusarpoq aappaluttut. Ani ai. Illuanusaagit? Ata, tusaaqissava? Nissiu. Ja. Nissiu. Ai. Meeqqat, killerusaasimava? Alutoriliarsi. Nissiulli. Ajoquseqanngilaq. Illuusinnissartuahaa. Ja, jo. Killerusarmi. Ja. Nissiulli. Susoqarami? Killerusaassimagakku. Taavami. Illuanusaassuarput. Ja. Unitsi. Nissiulli. Ipingajaarput qinnuugami. En, to, nu. Nutsunniaraluarlugu, nutsunniaraluarlugu imaattoq, Tunumut orluusi. Ipingajaqaagaasiit nuanneq. Ammut immaqa, ammut immaqa. Una ammartaamik suliarigatsigu, sapinngisatsinni illoqarfiit tikissinnaasagut tikittarnikuugagut. Taamaalillutalu, filmiliorfiit assigiinngitsut filmiliaritiffiginikuullutigit. Tassa taakku qamussui Ilulissaniittut ilanngullugit filmiliarinikuugagut. Uani pingaartinnikuuarput meeqqat kujataaneersut avannaaneersullu tamaasa, sumiiffitsik ilisaralugu takussagaat ammartakkami. Nikku, una isiginnaagassiaq kikkunnut naleqqussagaava imaluunniit qanoq suliaava? Tassa meeqqanut tamanut naleqqussagaavoq. Taavalu meeqqat qitiutillugit suliaalluni, naamik inersimasut allatut eqqarsaqqajaasaraluartut kisianni uagut eqqartornikuuarput meeqqat pingaartinneqassasut. Meeqqallu aamma ila, eqqaamasaqalertaramik, juulleriartornerani takusarnikuusutik, asanninneq nuannaarneq angakkuartaasa taakku ila qaajartutigisartakkagut, sunniuteqartaramik tassa taakkua taamaammat, meeqqat pingaarnerpaatillugit sammivagut. Nissiulli. Inequnaqqatigaaratta. Soorlu atasu. Pisseriassaaq. Pisseriassaaq. Tukummeq tassami julemarked-erpoq. Tada. Makujuttortaa nunguttunut. Ilu. Aneruutittoq. Makuiliak tamakkeq. Uku tassa illit sanaatit? Suut ukua? Ukua trylletaagit. Taakku nivingasartut. Makujuit, aa. Naamik. Kusassaat pinnersaatit. Okay. Makujuttortaat nungukkamik. Aa, okay. Taava ukua appelsiinat. Nuanningaarami. Ja. Nuanningaarami. Sanaati? Ha? Sanaat nammineq. Super. Qaanavippugut tallimanngormat. Qaanut tilluisarna. Napillu. Natsia. Aamma una. Illit suerniarpit? Tassa ukumma kittakka. Aa. Soorlu oqaasertaqarpoq. Nuann. Taava uku nallakattat. Aa. Ja. Kalaatisoq. Aa. Nammineq suliatit? Nammineq sanaarinikuusakka. Nuanningaarami. Qallunaatut kalaallisut atuagartaqarput ilitsersuutit. Aa. Taava nallakattat imaat tamarmik aamma iluaniippoq. Aa. Ja. Nuann. Ja. Aamma makku. Aa. Iluatsikkusuaq. Aa, qujanaq. Maanna makitsertarpugut. Siulliunnattigassat. Aamma, aamma. Ja, taakkua imaat. Ja. Nutapoq. Aa. Ja. Nuann. Ja. Allattuerusukkuit. Tassa inunnik piniarfigineqaannariaassuutit. Ja. Imaassuutit. Tassa. Okay. Piniarfigineqarsinnaavunga. Aa, taali. Ja. Ukua taama misilippakka. Aa. Taakku. Nuanneqaaq. Ja. Kusanaqaaq. Alutornaq. Ja. Iluatsitsilluarnaq. 400. Makitsipput. Inuit. Makitseqataavit? Makitaagavit? Makitaagavit? Naa. Naasi. Aamma aajuku. Nammineq suliasi? Angajoqqaavik immaqa. Aa, okay. Nå, syvende A. Ja, syvende A. Uku syvende A. Aa. Nuanni. Nuanningaarami. Iverutit ilaa. Aamma taava tullequtit. Tullequsoorniarput. Ja. Uanga. Immaqa ikkus. Naa. Inuakkaaniminngaanniit. Iluatsitsilluarisi. Uanga nuanningaarami. Numulersunuku. Aa, okay. Tassa kingusiartukkut iserama. Aamma, aamma. Tuu. 31. Nummer 31. Suliatit ukua. Okay. Nuanningaarami kakka kusanaq. Aamma ukku. Ernigassaq assimusoq. Uatikka. Inuakkaaniminngaanniit. Tullequt, ujami. Tullequt. 277. Suliatit ukua? Ja. Kakka, pikkoringaaravit? Ja, qujanaq. Titartakkat imaluunniit qanoq, ja, qanoq? Aa. Uku digitalimik. Aa, okay. Nuanningaarami? Ja, qujanaq. Aajuna. Assorsuaq kusanaq. Aamma ajukkanuaq. Aa, kakka, immaqa suna piginnaanilippassuit qaqortumiippoq. Ja. Qujanaq. Aamma. Aamma aajuku nuunnarinnguit. Uu, makku. Uunga uku inequnangaaramik. Suliatit ukua? Aa. Takku, takuat. Iverutit aamma kusanarluinnarpugut. Aamma savameqqui eqititat. Savameqqui, aa. Savameqqui kalaallisuut iluarisarpaat. Aa. Anuinut. Aa. Taamaappasippoq takku. Alunut pitsassuusimassapput iluarisarpaannga. Iluatsitsilluarisi. Aluu. Hej. Aamma aajuku. 31. Imaattut. Assigiinngitsorpassuit. Soqutiginnilluarpunga aamma aajuku. Siulliit nungukkamik allat nerisassaanerit. Aa. Taamaassaaq. Naa illuinnarmut anuga persinneqaat. Aamma una kammanga. Hallo. Kammannguara ajunngilatit. Ajunngilanga, kisianni ajunngilanga. Aa, okay, taava. Akiliukkasi. Ingerlakkuarujorput. Aa. Nissiulli. Nissiulli. Niisima. Illuanut immaqa apuutilerpugut. Nissiulli. Aatsaannguaq erinarsortut tusaagatsigit. Immaqa aamma tusaavatit. Ilaa. Aa, nissiulli. Aatsaannguaq erinarsormi. Kaa. Aana isiginnaartitsisartuunngikkaluartusi aamma kisianni qanorpa taamani suli aqerluni? Nuann. Suna nuannequtigivaa? Ataatsimoortarnerput taavalu inunnut allaninngaanniit nuannarineqarnera malinnarsartera. Taamani isiginnaartitsereernikuuvusi siusinnerusukkut aamma unarpiaq isiginnaagassiaq allaanerulaarpoq. Massakkut aappassaa isiginnaartitseqataalerputit. Pissanganartarpa? Ja, immannguaq, ja. Pissanganariasaartarpoq. Ja, sungiusimaqqusittorujussuuaat. Angerla illit. Qanoq ippa taamatut soorlu isiginnaartitsisartuunngikkaluarluni isiginnaartitsisartutut sulilluni? Tassa soorlu nikkoqarneratuut suliarissagaanni nuannarisariaqarpoq. Sunaluunniit pissanganartoq, pissanganartuutillugu najuuffigalugu akuuffigalugu nuannertuaannarpoq. Taamaakkami imminut unammillilaarluni, taavalu piumaffigineqarneq assigiinngitsullu qanoq suliakkiissutigineqartut imaluunniit angorusutat, misilikkusutat, tassa imatut aporfilersornani misilittaraanni, sunaluunniit anguneqarsinnaavoq. Nissiu. Nissiu. Taqussaguk. Taqussaguk. Nissiu. Kaa, kinaana? Qinarujussuaq. Kaa. Nissiu, nissiulli. Naak, naammita. Kiaqqamuttai. Sumittuaana. Sumittuaana. Nissiu. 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 Sumiikkavit? Ilaa. Tammaalaaruarpassi. Qujanarmi. Sumiuuvoq. Qaqortormiit ilaa. Ai. Ajunngilasi? Ja. Ja. Taanna. Illit suli tuniniaavit? Uanga imaat, saviipui imaat tuniniarpakka soorlu Nuummitsiit ujaqqanik imaat tigummiulersorlugit taava. Ujaraanguna, aa. Ja, ujaraan Nuummitsiit. Aa. Taavalu imaat kamippalaartillugu suliaritik. Aa. Tamakku aliikkutaavakka. Taava aamma makku annerimaasut. Nannummi punateriarsui taavalu arlaatigut. Taava uku qanoq taasarpa. Umimmaat nassui. Imaannaanngilatit. Taavalu aamma maannakkut misigittarpakka makkua imaaterlugit. Qalipallugit. Imatut suliariarlugit. Taavalu allannguiarlugit misigittaanna. Taavalu karseeqat. Uku suuppat? Ima soorlu makkuninnga nivinngaavi. Okay. Sanarusukkaanni. Susassaaleqineq ajuuipputit. Tassa misilaariinnuippunga. Ja, ja. Assak uninneq ajorpoq. Assak ajunnginnami taamaallaat seeqik ajorpoq. Ajunngilaq. Pulaartut. Pulaartut, tassa taakku ilisarnarput. Nuanningaarami. Taava qaammatsitiitit. Uttorsiit. Uttorsiit aamma aajuku. Aamma uttorsiit. Nuannersorujussuupput. Nammineq uku illit suliarimagit? Nammineq ima Danmarkimi suliaritillugit. Okay. Naqitertillugit nammineq. Ja, naqitertillugit. Imaannaanngilatit. Iluatsitilluarna. Aamma makku assassugarpassuit. Hej, hej. Kisianni tamarmik assigiinngitsut. Ja. Suliatit? Ja. Kakkaak, aamma makku. Matuarsaat puussai. Matuarsaat puussai. Aamma makkua assigiinngitsut. Iverutiliassat. Iverutiliassat. Tullequtit. Sorpassuit aamma ikku tunuani. Assut manequtit. Taavalu aamma ujamik ukua. Ja. Qanoq taasarpa, nuilarmioraat. Nusanaqaat. Ja, taama taasalerniarlutik. Suu, ila. Iluatsitilluarna. Takkua aamma makku puussai uumma nuannivissorput. Kusanangaarami. Aamma aana. Alutornartoq. Wow. Suna taanna? Illu. Wow. Qanormaa taasarai? Issum qammaga. Illu. Illoq. Qangatuut. Nuanningaarami. Iluatsitilluarna. Juullisiortuarna. Ilissinnguit. Aamma aajuku højskolertut. Tuniniaavisi? Ja. Suni? Aajuku. Suunukua? Iverutik, kaangeeraliassat, kaangeeqqat, kokoskuglit, eqaluit sernartuliat, ruuallu sernartuliat. Kakkaak, sorpassuupput. Højskolertut suliai, taavalu makkua. Qanoq taasarpa, kakillarnaat. Ja. Ukiut. Qanoq suliasi imaluunniit? Tassa højskolertut suliai. Ja. Aamma ukkua alutornartuunnarput. Ukuk suut? Ujaqqat tatai, kakillarnat, orsuaasat, inneruulallu. Ja. Ataaseq 25 kroner. Ja. Soqutigineqarpummi aat? Taava ingerlarujoorpugut. Tassa ajunngilluinnarpoq aamma makku suliarisimasut. Hej, Dorthe. Hej, Dorthe. Ukumiut makku suut? Kaageeraliassat. Sanariaanaat. Ja. Makku kaageeraliassat. Aamma qeriteqqissinnaapput. Qeriteqqissinnaapput aamma makku. Ja. Aamma makku kaageeraliorsimapput. Aamma makku issiaqqat. Juullimi pilluaritsi. Juullisiorluarisi, ukiumut nutaamut iserluarniarisi. Takussaagut. Takuss.